Knatimsoenggipa sakantiko Nia Garo Network channel-ona rimchaksoa, da·alo na·simangna koborrangko joljol parakatenga. A·dokni koborrang. Alhek a·doko president-ni kamko jako ra·na cholijawa. Marwi Meghalaya a·doko BJP party dingtang dingtang post-na so·so jeng·jeng ong·engon, a·dokni BJP president Pa Ernest Marwi Alhek a·doko dilgipani post-ko jako ra·e kam ka·na cholijawa ine ku·ataha. Pa Marwini agana gita BJP party-o mande saksao post ge·sasan ong·na nanga. Alhek MLA aro minister-ba ong·ani gimin dakna nanggni kamrangba bang·a, uni gimin dilgipani kamko jako ra·na man·jawa ine aganataha. MDA sorkari bobil dake chakatgipa dol baksa kam ka·na cholija. Mukul Sangma. Gitcham Chief Minister aro opposition-oni Pa Mukul Sangma MDA sorkariko bobil dake chakatgipa baksa kam ka·na aro uamangni gimin ma·sie ra·na sikani dongja. Mikkang nitianin ka·dongna man·gijako aro ka·a nanganiko ra·baa ine agandapaha. Tom·tomani donggen, jensalo mandeo ka·donganiko man·gen. Kakketgijani nitianian PWD, PHW aro gipin department-rangba matnangani donga ine agandapaha. HSPDP Power Minister James Sangmani gimin cabinet baksa chanchina nanga ine Chief Minister-ko agana. Hill State People Democratic Party Chief Minister Pa Conrad Sangmako cabinet gimikko okame Power Minister James Sangmani gimin chanchirimna nanga ine aganaha. Pa James Sangmako Power Minister-ni post-ko ra·gala ra·galja uani gimin jeko dakna skang cabinet baksa chanchirimna nanga ine ku·ataha. Gipin a·dokni koborrang. Pradyot Manikya Deb Late Samuel aro Late Rosie Sangmani chanchichipe so·otao siani bidingo Haryanani Home Minister aro Chief Minister baksa agangrikgen. Kirit Pradyot Manikya Deb Barma Bahadur, jean Indiani political activist aro Tripura a·dokni namgipa noktangoni ong·a. Guramo ong·gipa a·selni gimin Pradyot Manikya Deb an·tangan Haryanani Home Minister aro Chief Minister-rangko gronge agangrika baksa ja·dil ja·pangko ta·rake kam ka·na nanga, uamangko didiatgen ine ua parakataha. Dehing Patkai, Assamni snigipa National Park ong·achim, uko oprake on·aha. Assam a·dokni Environment aro Forest Minister Pa Parimal Suklabaidya Dehing Patkai National Park-ko oprake on·aha. Dehing Patkai ian a·doko snigipa National Park ong·a. Ia park-ni dal·a 234.26 square kilometer ong·gen. Ian Dibrugarh aro Tinsukia gisepgriko ong·a. Iano rokom 47-ni matburing, rokom 47-ni a·o malgipa aro rokom 310-ni me·piliprang donga ine kobor ra·timgiparangna aganjolaha. Sirisha Batla India-o atchigipa me·chik space-ona bilanggen. Sirisha Batla jean me·chikrangoni gnigipa space-ona bildoanggipa ong·gen. Ua Virgin Atlantic Space Station New Mexico-ni July 11 tariko bildoanggen. Sirisha baksa gipin sakbonga crew member-rang un baksa bildoanggen. India-o COVID-19 sabisi konta 24-ni gisepo sak 43,071 gital case-rangko man·a. India a·songo gital COVID-19 case man·taigipa sak 43,071 konta 24 gisepon ong·aha. Sianggipa sak 995 ong·a. Chu·gimik India-o COVID-19 sigipa 4,00,000 gapaha. Jean gittamgipa gadang USA aro Brazil ja·man ong·a. Pushkar Singh Dhami Uttarakhandni gital Chief Minister. Pa Pushkar Singh Dhami Uttarakhandni gital Chief Minister mijal 4 tarikni attam 5 bajio ku·mikchetangaha. Ian jabri gisepo gittamgipa Chief Minister ong·enga. Pa Dhami, Pa Tirath Singh Rawatni kamko watani ja·man ong·skaaha. A·song gipinni koborrang. Philippine sipairangko bildilanggipa sildoreng kamchipa. Se 130 Hercules jean Philippine-ni sipairangko bildilanggipa sildoreng jolo chichango kamchipaha. Ua sildorengo chu·gimik sipairang sak 92 gadoachim. Unoni sak 29 siaha aro sak 50 tangkuenggipako hospital-china ra·angaha ine Defence Secretary Delfin Lorenzana parakataha. Lockheed C-130 Hercules ian US Air Force sildoreng ong·achim. Uko Philippine military-na dakchakani gita ong·gipa ong·achim. Tunisia sak 43 kam ka·giparang jahas napsrimao sina nangnaba donga. Tunisia Red Crescent-ni kobor gitade sak 43 katnape kam ka·giparang, jerangan Egypt, Sudan, Eritrea aro Bangladesh-oni ong·achim. Uamang Libya-oni Zuara jahajo re·angmitingo napsrime sak 43 mandeko man·piljaani gimin siahakon ine kenchakenga aro sak 84-kosan rescue operation jokatna man·aha ine Tunisia Red Crescent parakataha. Sports ba kal·susaanirang. England Ukraine-ko amchepe semi final-ona doanga. England Ukraine-ko amchepaha aro semi final-ona doaha. Ukraine kal·a gimikko gol 1-ba chipna man·jaha. Da·o England Denmark ba semi final-ko Wembley July-ni 6 tarikko kal·skagen. Iarangsan da·alni koborrang, na·simangba sakantikon mitela. Audio Jungle.